Baretang balansyado, daing pagkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang oya po ang mga barata ngunyan na Sabado. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, Gobernador Lagman magiging patas sa tratamento sa trabaho. Kampo ng Bayan sa Camp Simeon Ola, maliwanag na. Water Supply System Project, mas pinapahiwas pa kada Bicol Party List. Sa lado nasyonal, 44 milyones doses nin bakuna kontra sa COVID-19 na sayang sana. Propestong Maharlika Investment Fund nagiging kontrobersyal. Sa ibang nasyon, Lady Solon sa Senegal, tinamparos kan kapwa niya legislador. Sa lado ng Karawat, Birmen asin Hatshats parehong gana sa PBA Commissioner's Cup. Detalles kan barata, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tinawaning paliwanag ni bagong gobernador Grex Lagman kan Albay ang may kinaaraman sa sayang ipinalawas na orden mananangod sa sitwasyon kan mga empleados kan gobyerno probinsyal. Sa sinabi na siya magiging impartial asin papakusugon ang serbisyo. Idinugong pa ni Lagman na daing kulor politika mantang magiging patas ang sa iyang tratamiento sa mga opisyales asin mga empleados kan gobyerno probinsyal. Si Lagman nag-asumir bilang gobernador matapos mapatalsik sa pwesto si dating gobernador Noel Rasal susug sa naging desisyon kan COMELEC may relasyon sa disqualification case kontra sa iya. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nagliwanag na ang tigapon na kampo ng bayan sa Kabikolan matapos na opisyal ng pailawan ang mga parol asin mga Christmas lights sa primerong aldaw kan Disyembre sa laog kan Police Regional Office 5. Ang aktibidad pinanginutan ni PRO5 Regional Director Brigadier General Rodolph Dimas bilang paagi kan pagsabay sa mga Pilipino sa selebrasyon kan Pasko. Sinabi ni Dimas na nagsisimbolo man ini kan makusog asin pagkakasararo sa tahaw kan problema na pigampang darakan pandemya, personal asin iba pa. Ipinaliwanag niya na gusto ninda ipaabot sa mga kapwa Bicolano na sa kada problema perming may liwanag na mabukas tanganing natauanin linaw o liwanag ang gabos para sa pagbangon. Sa nasabing komandansya, mahiling man ang manlain-lain na disenyo nin parol na gibo kan mga iba-ibang hepatura nin pulisya sa Kabikolan. Tangani mabawasan ang pasanon kan komunidad lalo na sa katahawan kan COVID-19 pandemic. Ginibo kan ako Bicol Party List sa pangingenot ni Atty. Pido Garbin sa pakikipagtabangan sa Department of Public Works and Highways asin LGU Kamalig ang inaugurasyon asin pagbindisyon sa Level 2 Water Supply System sa Kotmon National High School sa Barangay Kotmon, Kamalig, Albay. Ang proyekto ginibong inisyatibo kan 2019 kan
chairman asin founder kanako Bicol Party List na si Congressman Saldico kung saan ang solar-powered asin environment-friendly na water supply system may kakayahan na makapagprodusir nin 10,500 litros nin malinig na tubig inumon araw-aldaw asin kayang masimbagan ang pangangiipo kan renimong residentes. Ang sabing bagay iguanin 3-stage basic filtration system na minapalinig asin minaparahay kan pisikal na propiedad kan groundwater. Yan res na pigpaplanuan man kan ako Bicol ang pagkonstruhir ng total na 3,000 na solar-powered water supply system sa mga kabubuldan kan lugar. Binakasan ka na Department of Trade and Industry ang sendang trade fair sa Ayala Mall sa Legazpi City. May kinaraman sa Paskuhan sa 2D ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda. Sinabi ni DTI Albay Provincial Director Dendo Nabol na kamautan kini na matabangan ang mga micro, small and medium enterprises sa probinsya na maipahiling asin maipabakal ang sendang mga produktong lokal. Ididugang pamanyan na sa paagi kini ang mga saradit na negosyante magkakigwamanin oportunidad na madagdagan ang sendang income ngunya na panahon na nagpuunang magbangon ang ekonomiya kasunod kan epekto kan COVID-19. ang Anti-Drug Abuse Council sa Kabicolan ang nangenod sa gunibong performance audit kan Department of Interior and Local Government para sa calendar year 2021 Anti-Drug Abuse Council Performance Audit Regional Awardees. Sigun sa DILG Bicol, kaibanan sa mga ADAC Performance Audit Regional Awardees ang Bakakay, Malilipot, Asin Kamalig sa Albay, Basod, San Lorenzo, San Vicente sa Camarines Norte, Baaw, Gainsa, Milaor, Caramoan, Lagunoy, Nabua, Asin Sipukot sa Camarines Sur. Kasabay man ang Banuaan kan Baras, Pandan, Caramuran, Asin San Andres sa Catanduanes. Masbate City, Dimasalang, Esperanza, Mobo, Asin Pio, V. Corpus. Sa Masbate, asin Bulan, Huban, Pilar, Gubat, Magallanes, asin Prieto Diaz sa Sorsogon. Ang nasabing syudad, asin mga Banuaan, anahilingan inhalangkaw na performance basado man sa sendang mga inisyatibo asin programa kontra sa illegal na droga. Iyan ang primerong kaptangkan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ayos, alas 4 kantos na. Oh, pasok. Kuya, natanggap ako sa trabaho! Aba, congrats tol. Pagdiwang natin yan. Sa wakas, nakamtan ng matagal na hinihintay. Sabayan natin ng Ginebra San Miguel. May tapang, sarap at init sa bawat tagay. Sing-init ng samahan ng pamilya o pagkakaibigan. Oh, cheers! Ginebra San Miguel. Sulit hanggang huling patak. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, may tapang, sarap at init sa bawat tagay. Sing-init ng samahan ng pamilya o pagkakaibigan. Drink responsibly. Maugmang iprinipresentar kan Department of Tourism Region 5, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin kan Radyo DZGV. An Exciting Bicol Pastores 2022. Exciting Bicol Pastores 2022. Inigigibuhon sa Disyembre 16, 2022. Exciting Bicol Pastores 2022. Para ini sa mga grupo ng pastores na may 12 miyembro na babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores
mas mapahiling kan sa indang abilidad sa pagbayle asin pagkanta sa laog nin 8 minutos sa paagi kan tradisyonal na Pastores Abilen. Ang third placer, mauli din 75,000 pesos. Second placer, 100,000 pesos. Asin ang champion, manggagana nin 150,000 pesos. 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Street dancing, 10,000 pesos. Asin best in costume, 10,000 pesos. Exciting! Bicol Pastores 2022. Live sa DZGB FB page, DZGB YouTube channel, asin Radyo DZGB. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, magbiogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlabas. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang Surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang Surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X powder on polyester. Ang Surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Hi, Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. DZGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Barata sa Lado Nacional. Deng exempted sa pagtaon in 13th month pay ngunya na bulan. Inang tinaon ni duo ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma sa pagsasabi na para sa mga kompanya na dai pa nakakataon in 13th month pay sa sindang mga empleyado dalan sa nakaparang hagyat darakan pandemya lalo na ni small and medium corporation iguanin asistensya o pautang ang Department of Labor and Employment. Sayang ipinaluwanag na bako sufisyente ang mga rason na ini para dai matawan in 30th month pay ang sa indang mga empleyado dalantay gwapa man in mga paagi para maka-aprovechar nin loan na daing interest asin kulatilya. Ipinaluwanag kan dole na sa maximum na 40 obrero sa sarong kompanya pwedeng mag-loan sa inda. Yung restante ang minabot sa 44 milyones doses ng bakuna sa COVID-19 ang nasayang. Sinabi kan Department of Health na sa nasabing numero sobra sa 4 o kaya 24 milyones doses ang nagpaso dalan sa alipot na shelf life kaini. Sinabi ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergara na 3.8 milyones na doses ang hali sa operational wastage, sharing sa temperature excursion, discoloration, asin natural disaster ang narehestro. Sa ibong nalado, pigaarang pa man kan DOH kung papaano nasayang ang nasa 5% pang doses. Idinugang pa ni Berhere ng kadaklan kan mga nagkasarayang na bakuna na kuak ang pribadong sektor asin local government units. May arrestanto ogi ni marahay kan mga senador ang ipigbabusol sa Kamara de Representantes na Maharlika Investment Fund.
Sinabi ni Senate President Mig Zubiri na pakikiurunan niya sinda Senador Sani Angara, Sherwin Gatchalian, Grace Poe, Mark Villar, asin Alan Peter Cayetano na pag-adala ni Marahay ang propestong lakdang. Sinabi ni Zubiri na kinakaipuan na masiguro na ang Sovereign Wealth Fund talagang kinakaipuan, asin kung kaipuhan siguro na ini mamanihar nin tultol, asin ang safeguards areglado tanganing dai masala sa paggamit kini o mabantad sa korupsyon. Sa ibang lado, sinabi man ni Senador Chis Escudero na bako siya kontra kaini sa pagsasabi na ginibo naman ini sa ibang gobyerno. Na-adit si Senador Amy Marcos ng propestong Philippine Sovereign Wealth Fund posibleng magsapar nin kapareho sa One Malaysia Development Berhad kan Malaysia na napatos nin grab issues. Sa sinabi na nailinda sa kataning na nasyon na talagang disaster na nangyari sa sendang 1MDB na nakurakot ang mga kwarta asin ibinagsakpa ang gobyerno pati na ang partido na nagpoon kan Republika kan Malaysia. Idinugan pa ni Marcos na natatakot talaga siya kung kaya dapat na pag-isipan ni Marahay kung nasa tamang panahon kung handa na ang Pilipinas para sa sadiring sovereign fund ngunyan na panahon. Mientras tanto, tinawan man ang asigurasyon ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda ang publiko na magkakaiguan ng safeguards tanganing mapreventaran ang posibleng salang paggamit ng propestong Sovereign Wealth Fund na pigapod na Maharlika Investment Fund. Sa sinabi na ang MIFDA mapapaduman siring sa nangyaring corruption scandal sa One Malaysia Development Berhad kan Malaysia. Sinabi ni Salceda na dahini mangyayari sa Pilipinas, ididugang pa man niya na siya naniniwala na mas takol na safeguards ang gigibuhon kontra sa 1MDB senaryo para sa Maharlika Investment Fund. May oras natin iba pang detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Naglansar ng e-travel platform ang gobyerno para sa mga biyaherong malaog sa Pilipinas kay riba na ang mga Pinoy. Inimpahayag kan Office of the Press Secretary bilang parte kan pagturo sa proseso sa pagkolekta nin mga datos sa mga pasaheros. Siya nang sinabi na efektibo kasuwapon ang health declaration checklist kan Department of Health Bureau of Quarantine na pwede nang ma-access sa paagi kan e-travel.gov.ph ang mga pasaheros na dating nagagamit nin One Health Pass direktang mapapadaman sa e-travel domain sa oras na i-click ninda ang lumang platform. Mailing ang duwang meteor shower sa Pilipinas ngunya na bulan. Ini ang napapalaman sa Astronomical Diary kan Pag-asa sa pagsasabi na magiging efektibo o aktibo ang Geminid meteor shower poon sa Desyembre 4 hasta 17 na may peak activity sa Desyembre 14. Ang Orsid meteor shower magiging aktibo naman poon sa Desyembre 17 hasta 28 na may peak activity sa Desyembre 23. Inabasyon ng publiko na para masulit ang eksperyensya sa pagiling, magpili ng madiklum na lugar o viewing area na hariyo sa ilaw sa lindong kan magayon na lugar asin dapat daing bulan. Bareta Halley sa ibang nasyon duman sa Senegal.
Sampilong nin kamot ang tuminama sa pandok nin sarong babaeng legislador alay sa kapwa niya legislador na lalaki mantang nasa plenaryo ang Kongreso sa Senegal. Naging pisikal ang banggaan kana sa oposisyon asin mga miyembros kan ruling party na binubok Yakar Coalition. Bigdadangog ang budget presentation kan dulukon nin sarong miyembro kan oposisyon na si Masata Samb asin panagos ng sinapuyong ang miyembro kan partido kan administrasyon na si Ami Nibe. Dalang kani binaraban nin bangko ni Nibe si Samb na nagkausa nin kararabokan o kaya iskaramosa. Bilang resulta kani pinundulugod ang sa indang pagtiripon. Sa lado ng Karawat, maski dahil sa head coach Leo Austria alagad ang sa mga assistant coaches iyon nagmanehar sa San Miguel Birmen matapos na siyendang daogon ang Meralco Ball sa score na 113-108 o 108 sa Philly Sports Arena sa Pasig City sa pagtatapos kan elimination round. Sa ibong lado, pinadapa man kan Magnolia Hot Shots and Rain or Shine Elasto Painters sa score na 106-90. Ultimo sa detalles kang Bareta ang kamugtakan kan panahon na sa linya ang pag-asa. Ito yung dito po nagsasalubong yung malamig at mainit na hangin. Ito po ang nakaka-apekto sa extreme northern Luzon. Samantala, easterlies o yung mainit na hangin galing sa silangan sa Medallas Pasipiko. Ito ang nakaka-apekto ngayon sa malaking bahagi ng ating bansa. So, even though mainit po na hangin ito, meron na po itong turbulence. Ngayon po, nagbibigay po ito ng mga tagulan, kalat-kalat po dito sa malaking bahagi ng Kabikulan. So, at katamtaman hanggang sa malakas na hangin mula sa silangan hanggang hilagang silangan ng Dikiran na may katamtaman hanggang sa makalo na karagatan. Wala naman tayong nakataas na gale warning sa anumang seaboard ng Bicol region. At sa ngayon ay wala tayong minomonitor na sama ng panahon o LPA na maaaring mabuo o pumasok ng par at maging bagyo hanggang 2 hanggang 3 araw. Mula sa Pag-asa, DOST, Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Yan mga tugang detalles kan mga Bareta ngunyan Sabado. Sa pag-aaral kan mga pag-iriba, Mardila, Angel Mustasa, Francia Maybora sa Newsbase, June Napolis sa Lado Technical asin Pag-asa. Siriman sa pangaral ni Atty. Christine Longabella. Ako po nagatod kan Bareta. Edwin Taral na magsasabing salamat kan sendong pag-antabay. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan nila